O lau tala lea lau fai atu i le aso lona fia, o le aso lona 10 lenei o le masina lona 6. Mai, maitau mai lelei le au maitau lau, lau tala lea la fai le tatou polokalame lenei. A le faia se faaiuga lelei i le faaleleia o le Matagaluega o Leoleo, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo a le FAST, I can honestly say this, enjoy tou last time. Yes. E le o se isi itu le uiga o lau tala, lea la ou tago e faalautele. E oo loa i le taimi e tou te tuufauina loa lima uamea ia i totonu o le Matagaluega o Leoleo, outou manatua mai foi le taimi lea o le a sauni e le faiga palota e faapafala ai le Palemene ua tou toe foi uma i tua ma outou nofoa. Ua le toe i ai se Palemia, ua le toe i ai ni Minisita, ua le... Outou manatua mai le taimi lena, e tasi lava le power e uua le malosi i le taimi lena, na o le Matagaluega o Leoleo. E tasi lava le power a lau te uua. O le uiga lena o lau tala. Leai e le o faapea ua fai atu se faatuatuaitiiti, leaga o le Atua e galue mai tagata. E galue mai tagata. O le a la le uiga o lau tala? O le taimi lena lea la a tou toe solomuli tou te toe o e toe tausufi le finagalo o tou itumalo ua faapafala uma ua faataape le Palemene, ua leai ua toe lava mea e tau o le caretaker. Ae manatua o le taimi lena, la ua control uma e le Matagaluega o Leoleo mea uma. E oo i le faiga o le palota, e i lalo uma lava o leoleo.